Sige, dali. Dali nga, abuso ta kalding. Loma. Joe. Di ko to, pakilakuan ta ngay. Pwede magbalin tayo. Bahala mo. Bayar mo? Uy. Kita ka. Sa wakas. Success. Oh, naglinong di kalding ko, ah. Mapudutan, eh. Me! Ni! Lumakay kan, Leng. Gatintog pay ta barbas mo, di ka pay makaahit, ay. Adda pay garapata mo. Pasiyang pasitik ka, tay. Apo, lakayan kan, pay mo aramidem mo. Ni, nagrugit pay ta lapayag mo, adda pay durot nan. Ano, mabising kan? Umuttudo kami na, awan ti pagkuamon. Madi nga agtubo ti ruoten ni. Bye. Problema, hmm? Eh? Apay nagangrag mo ti buok mo. Madi ka unay jijel. Eh? Nagpulpultak kan. Shampoo lattan, ah. Ni? Apay kasdiay, nagsikkil la unay, ay. Na, ti shampoo ka. Naka-clear ka pay. Ni, mutot ka pay. Mabising ka la unay, ay. Ha? Mabising. Nagdama pa si. Ang kadanom mo. Hmm? Jo, ano naman, Nay? Unay na ti talinan palanit, kawar ngutten. Wen ngarud, nauyong ati manokko. 10 nga tali ti pinugsa nato yan. So nga kawar ti kinatang kun, ah. Unay met ka nagpigsan. Siguro, aba nagijay ko agi tuyain, manukan, adu nga naba nan. Wen, ah. No, tumay ba, toy? Ay. 2 oras bago disaw. Napigsa na. Mapago na garday padul na. Uy. Kuha ti yun, di welding ato yun, di poste, di kuha. Balay. Unay mo kinungo ng kinapigsa na ti manok mo. Sigurado ka, napigsa tayo? Wen. Ay, orday, tayo pulis. Saan? Di naman pirmi ata, ah. Yan, Joe. Kaya mas mawit ang dama. Labang ko ato, eh. Ang magarud kwarta. Pabuludan ak pay lang, ah. Agsugal ka, umutang ka. Kuan pay lang, salda ma di titulo ti dagayaw. What? Adi lang palanit. Nakasalda di titulo dagamay. Garud, utangan ka lang, ano, ta sigurado mo, mangabak ato yun. Nice. Hindi ka na. Sigurado nga mangabak ta palanit, taong pagbayad ko kanyam. Madi ka madalagan. May sabulan ko ating ati Rinineng. May sabulan mo lang madinangan. Huh? Nya, makabulan mo nga di pinakan. Baka damdamin, di sum di sabungan nato, collapse. Apig sa lumagto, atoy. May sa oras di nga to. What? May stroke to'y kalaban ng kakauray. Nangabak tato yan. Apaw, natibay garud dati manok mo, ah. Pabuludan na garuden ata mga bagak mo, eh. Wow, siya bahala kanyam. Matakawar na, baka makakasaysa ka na. Sige, Rod. Dan. Dan. Ay, kisa pa na ng bulok mo ti tiyangkaw. Hindi ka pa lang, ah. Mapanan, eh. Babasa na, babe. Hindi mo paano ta, ah. Mapanan. Basta no lumagto ati manok ko nandiyo. Suportaam latta, nagpalakpak ka nukan. Oh, sige, sige, Rod. Uy. May tirugwa nga ni. Oh. Huh? Uli ka man palang pala. Ang paymanin, mabilbilag ati manok ko ni. Uy, kita matagal ding pala na. Wen, ang paya. Sigsigurado ta pay tanay. Katukar nina. Pang sinampalukon keng pinapaitan. Ati manok mo. Sa kinatayab na, baka ma-disqualify. Alangan kayo sa pagbagam. Daka sa ata. Han ka madanagan, adda mo kaskuat na ni. Kunam na lay nga toy. Baka nasukat ta dita. Baka bumat ang pwede maing kanya ato kaldeng. Sabagay, ah. Damalapon to manjaw. Tansyam, mano kilo ata? Adda siguro 40 nga kilo sa ata palanit. Abakam, mano ti 1 kilo katatta nga kaldeng? 400 times mo ajay. Di na gato kwarta ta. 400 times 40. Oh, dakkelan. 16,000. Kitam, jeep lang nangabak ta, tag 8,000 ta. Ania ngarud ti pamay-anta? Siak bahala, haanka madanagan. Agawam a pala ni, kada tao. Okay, pre. Dayta nga, nabusa ti kalding. Agawam a. Joe. Ay, atoy, pakilakuan ta ngay. Pwede magbalin ti ente, oh. Bahala mo. Bayar mo? Uy. Kita ka. Sa wakas. Success. Oh, naglinong di kaldingko, ah. Mapudotan, eh. Me! Ni! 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 Oh, kisisabanan, apay. Apay, manok mato yan. Napanan di kaldingko. Me! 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 Joe! Ano ti pukpukaw na, eh? Me! Me! Nagpista sa Mama Joe. Kuha ni Andres sa atin, eh. Nilawlawan tangin nala. Ken diak maammo kaniana. Subli, kakasi mo ni. Tan. Tan. Sige. Ti kanino manok ataw? Napananna di kaldingko. Andres! Kalding man sa atay. Uy, ni sao? Nakabulos, nakita mi jay. Saba mi jay, oh. Pagyamanak ata nakitayo. Kay kayso na kaldingko ata. Ati nga ta manok, kanino ataw? Man. Sila manok ni karuruba kat Andres, bigbigbig ka. Ay, gaman. Sigurado ka? Wen. Ni, isu ni. Isaw? Wen. Kay iyawidyo ngaruden, ah, kababain. Naisimbalod sa ti talin, eh. Waram. Ikateman. Baka buriburugan ba ako? Andres. Galo mo ti kalding mo, ni. Baka mo makabulos ng lalay mo, nagigalot. Makabulos. Magagas. Ano, mapukaw ka kaniako. Kita to ti barbaro nga talinan, ah. Agyamanak kaniayo, ah. Ay, problema. Di nakita na, eh. Dahil nagsublikan, mapukaw kan. Sweet, dance ka. Kuman alisin, ah. Naggarit mo, pinagtarik ti kaniamo ko. Oh, pinapaurayan, subliyo ta manukan. Baka mapagkamalan ta kayo pagtatakaw dita. Supay, Andres. Siguro, Andres, muna ka, men. Subli may pati manok ni. Yo, untan. Gay. Ano dam ta kalding mo, Andres? Baka makabulos ulit. Sige. Isubliyo ta ako sa ata, ah. Baka bibirukan naging kanyatan. Sika mo, pati mo ulitin mo tan, ah. Nga po, nagbiro na ako pinagtalik kanyamo. Uray nagtatagal, agti danum maw. Amo, mga inumkan. Yo, baglagan sublitan. Pasensya ka na pala, Nate. Nairaman ka tuloy. No sumaruno, madim ulitin la dyan. Dakas tigtakaw. No kayat mo ti kalding, agtaraken ka, ah. Di mamuya ko, nagrigat tigtaraken. Tapos, alaem lang. Kita man, Andres, nay. Uray may masa ti kalding na, nakatalay. Tama di na kayat ti makaperwiso ti gulgulay. So nga sika, madim ulitin lang. Ang pala, Nate, di ko ulitin, Nate. Talang ilaban na yung manok mo. Pipiapay. Tan.